nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Jesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus, sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu tuo. Et sancti tui benedicant tibi. Amen. Sanare contritos corde. Kyrie Eleison. Kyrie Eleison. Qui peccatores vocare Christi, Christe Eleison. Christe Eleison. Qui ad exteram patris sedes ad interpellandum pronobis. Kyrie Eleison. Kyrie Eleison. Miseratus nostri omnipotens Deus est. Dimisis peccatis nostri. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam to vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tuae. Eamque secundum voluntatem tuam, pacificare et quadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Offerte vobis pace.
Domine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini Nostri, Jesu Christi, et Caritas Dei, et Communicatio Sancti Spiritus, sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu. Et Sancti Tui benedicant Tibi. Amen. Sanare contritos corde. Kyrie Eleison. Kyrie Eleison. Qui peccatores vocare venisti, Christe Eleison. Christe Eleison. Qui ad exteram patris sedes ad interpellandum pro nobis. Kyrie Eleison. Kyrie Eleison. Miseratur nostri omnipotens Deus est. Benedictus est, Domine, Deus universi quia de tua latitate acepimus vivum, quo tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet votus spiritualis. Orate, frates, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fit apud Deum Patrem omnipotentem. Suscitia al mondo sacrificium ad it, the precursor site. What do we have here? The artifact. Thank you.
do this to them? God had nothing to do with this.